Tini tei waisa jora manphimani bagwi tei waisa Kokborok Foundation o twiwi Swikwrwng Olindra Lal Tripura ni Somaj bai Sanskriti, obono class khlaidi hwnwi kwbangma borok request bo khlaikha. Tai jora kwrwini bagwi khlai bo maya, tai tini kisa jora mankha ba ang kisa sanani bagwi chaitogano. Somaj bai Sanskriti, abono swinai Olindra Lal Tripura. Aboni bagwi Olindra Lal Tripura ni sinimung samungrokno chwng puila kaham khai sinani tei saimanani belai kheno nango. Abo haino chwng tumungno naikha khai, Kokborok kokrwbaini laibumao swikwrwng, uansukna kwrwng tai samung tanglangnairokni bisingo Olindra Lal Tripura ni bumungno muitu khlaijaknai khoroksa. Bo nini koklop swio tai thungnuk swio. Hwnkhe abo hai swimani logi logi bo khoroksa ochaini samung bo tango, abo chwng saui mano. Tai kaisa muitu khlaijaknai hwnkhe Kokborok Sahitya Sabha hwnwi chwng joto khwnajak. Kokborok Sahitya Sabha songsa langnai bono 1972, 1972 eba 1972 o, bono Kokborok Sahitya Sabha puila songsa langnai. Hwnkhe abo hai kheno Olindra Lal Tripura bo achaimani hwnkha hwnkhe 1921, March talni 31st, 1921, 31 March bo achaimani. Achaimani jaga hwnkhe Chottogramni Nunsora kami, bo aro achaio. Hwnkhe buphani mung hwnkhe Nokul Chandra Ruaja, tai bumani mung hwnkhe Utulokhi Ruaja. Chwng muitu narwklaiyano, Olindra Lal Tripura ni bupha hwnkhe Nokul Chandra Ruaja, tai bumani bumung hwnkhe Utulokhi Ruaja. Tabuk oro Ruaja hwnmani abo Tripura bosongni kami naikani khwlainai okra eba khai kami phang hinwi sinijago, chwng abono muitu narwkna nanglaiyano. Olindra Lal Tripura bo mwchangjwk Sombulota Tripura bai nok songwi borokni nukhungo bwsa khorok chuku, boni bwsa noi jona wngkha. Hwnkhe noi jona bwsarokni bisingo ang khursaui thangano Doctor Jitendra Tripura, Monjuri Tripura, Sibabrata Tripura, Dibika Tripura, Charu Tripura, Sonjita Tripura, Ranjita Tripura, Mandira Tripura tei khoroksa Mohamaya Tripura. Obo khai boni khorok chuku, boni noi jona bwsani bumungrok. Hwnkhe abono karwibo Olindra Lal bo Rohini Tripura mungwi tei khoroksa bwsajwk cherai phuru abo khe thwijakha. Hwnkhe Olindra Lal Tripura bo thwimani hwnkha hwnkhe 1997 Ingreji bisini April talni 30 tarigo bo thwi thangkha, ma thwilangjakha. Chwng obono saimanani nango. Tei kaisa hwnkhe bo swilangmani bisingo chini syllabus o khaito chwng mankha Somaj bai Sanskriti. Ang obono simino sasiwano, bini swijak kwbangmano tongo, 10-12 ta swijak boni tongo, tei bo tei samung tanglangmani rokbo tongo, bini bijap rokbo tongo. Ang hai hwnphano o jorao khe ang Somaj bai Sanskriti ang abono twi simino sasiwano. Tamoni hinkhe bwskango bo amjokmung tongo, aswk norok bo bokhorogo chobwi narwgwi manbai glak. Somaj bai Sanskriti abo kaham khe bujidi, obo swikwrwng Nogendra Jamatia kaisa bo kokrwbai belai komthimani tongo Dungur. A Dungurono bo Somaj bai Sanskriti no swio. 1979 July mas, Dungur Kokrwbai Bwlai, Dungur Kokrwbai Bwlai, aro no Somaj bai Sanskriti no swijago. A Dungur Kokrwbai Bwlai no komthingnai hwnkhe Nogendra Jamatia. Bini a Kokrwbai Bwlai no bo Somaj bai Sanskriti no achukthai rwkha. Hwnkhe hai khe Somaj bai Sanskriti tamo no twi swijak, yakhe ba a bisingo tamo kokthairok tong, abo to chwng porikha kaino srai srai khe bujina mano. Abo haino ang bwskango bijap nakha, ang bijapno naiwino norokni bwskango ang porinani bagwi chaitokgano. Somaj bai Sanskriti, abo chwng tumungno Kokborogo twlangkhe somaj hwnkhe hoda, sanskriti hwnkhe hukumu, hoda bai hukumu, haino wngkhana. Oro sao, ponditrok sao, i hao borok srishti wngmani 175 koti bosor kakha. Chwng muitu narwkna nangano, chini amjokmungo swngmung eba question rok phai phano o bisingni se phainai. Aboni bagwi o bisingni swijak kokthairokno chwng muitu khlaina nangnai, mo 1979 no swijakmani kokthai. Ponditrok sao, i hao borok srishti wngmani 175 koti bosor kakha. O hao borok srishti wngmani bwswk bosor kakha hwnkhe o kokbwkhalno rwksawi 175 koti bosor kakha. Yaphango borok mwkhra tokhra haino tongnani rwngya, hakoro habwi tongo. Yaphango borok mwkhra tokhra haino, tamo hwnai, nok hukrok tangwi tongnani rwngya, bolongo yakhe ba hakorogo habwi tongmani kokno o kokbwkhalo sajakha. Borok munuisu buphuruni simi samajik khaka kebo sawi maya. Borok munuisu buphuruni simi samajik. Buphuru hoda khaui hamjakna rwngkha, kwtharna rwngkha, thansa wnglaina rwngkha, nok huk tangwi tonglaina rwngkha, gwdalwi tonglaina rwngkha, abo kebo sawi maya hwnwi kokbwkhalo sao. Hatio chwng borok kwbangma nugo. Kaisa bazaro thangkha hwnkhe chwng aro borok kwbangma nugo. Hatini borok kwbangma somajiya. Mane a hatio chwng borok kwbangma nuk phano, hatini borok jotono no somaji hinwi maya. Tangwi a kokno sakna hwnkha hwnkhe, chwng bobono chwng somaji hinwi hwnkha hwnkhe, chini uansukma thansa, nini tongmung chamung, kanmung chumung, nini tonglaimani, uansuklaimani, abo hairok tumungno kaisao tongkha hwnkhe chwng abono somaj hinwi mano. Hwnkhe kaisa bai tei kaisa tumungno uansukmung, tongmung chamung, chama nwngma, abo hai rwchapmung mwsamung, kanmung chumung chwng tumungno gwdal laiya hwnkha khe aro somaji wngwi maya. Aboni bagwino hatio borok kwbangma nuk phano a hatini borok jotono somaji borok hwnwi maya. Tei kaisa sao, sanskriti mil kwrwi khe somaj kaisa wngya hwnwi sao. Sanskriti mane to hukumu, hukumu thansa kwrwi hwnkha hwnkhe somaj bo kaisa wngwi maya hwnwi sao. O somaj eba hoda hwnmani chini luku bosongo hwnkhe belai kheno nangkukmani kotor bedek se obo. Chwng hodao chwng kwthalai tonglaimani bagwino chini thansani mari, uansukmani mari, gwdalaimani mari, tai chini bebak laibumano chwng bwskango chwng tubui phaiwi mano. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe jora swlaijakma logi logi chini kwmajak hoda tai hukumurokno chwng mwthangwi narwknani belai kheno kaisa samung. Aboni bagwino sanskriti mil kwrwi hwnkha hwnkhe somaj kaisa wngya hwnwi o kokbwkhalo sajakha. Tei kaisa kai, sorry, tei kaisa kai riti niti, dormo kormo, pusak basa thansano se somaj hino. Hwnkhe somaj bai sanskriti kokbwkhalno rwgwi somaj tamo hin hwnkha khe obo se wngnai riti niti, dormo kormo, pusak basa thansano se somaj hino. Nini tongmung chamung, nini dormo to tongthar, kormo to samung, pusak kanmung chumung, basa to kok, abo hai thansa tongkha khe abono se somaj hino hwnwi sao. Sanskriti somajni pran. O sanskriti hinwi hwnmani somajni pran pho. Sanskriti mane no hukumu, hukumu hodani langma. Toksa tokmili bothop thumani bini jonmogoto prerona bai. Tabuk romdi, bolongni toksa toktwirok borok nok tangnani, borok bothop thumnani, borok bebakno borok je achaiphuru manwi haimani amo baino khlaio. Hwnkha khe borok nok tangmani bini sanskriti bai. Borok munuisurok hwnkha khe nok tangmani bini hukumuno naharwi tango, jorano naharwi tango, tongkhorno naharwi tango. Hwnkhe aboni bagwi chwng oro nugwi mankha, toksa tokmilirokno chwng tung naini khe borokni to kunu ari khajak kwrwi. Borok o hayung gwnangwi joto jagao no borok beraiwi birwi chawi tongmani odhikar tongo. Hai hwnphano chini bisingo hwnkhe khajak tongo, chini sanskriti tongmani bagwi, chini hukumu tongmani bagwi, chini hoda dophani raidarok tongmani bagwi chwng khe khajakni bisingo wngwi thango, a khajagono chwng naithok khe tonglai. Chini oro teibo sao sanskriti tamono hin. Thasing khe sao sanskriti abo kaisa somajni pran. Hwnkha hwnkhe o sanskriti tamo hwnkha hwnkhe rwchapmung, mwsamung, lolit kola, jemon sahityo, bigyan, dorson, dormo, lukachar, desachar, tai lakho lakho samungno sanskriti hino. O sanskriti hinwi himani khe abono hwnko nini rwchapmung, mwsamung, lolit kola, jemon sahityo, bigyan, dorson, dormo, lukachar, desachar, tai lakho lakho samungno sanskriti hino hinwi sao. Chini sabrum brumni tongmung chamung, khulumung, kobokmung, rwchapmani, mwsamani, lukachar, desachar, puja, parbon jotono sanskritini bisingo, mane kok thaise bai chini kanmung chumung, takmung lukmung, wamung swimung, chini joto langmani raida tongmani rok bebakno chini hukumu yakheba sanskritini bisingo se hinwi sao. Sanskriti tongmani bagwi borok posu hinjakya. Sanskriti tongmani bagwi borok posu hinjakya hinwi sao. Tar mane chwng oro srai srai khe buji mankha, sanskriti borokni langmao bwswk khe nang, kaham hinjak thani, nini gwdal thani o, nini dumsa thani o, hoda dopha kuchuk kasa thani o, o sanskriti belai kheno nango. Chini sabrum brumni tongmung chamung, khulumung, kobokmung, rwchapmani, mwsamani, lukachar, desachar, puja, parbon jotono sanskritini bisingo a sanskriti tongmani bagwi borokrok posu hwnjakya. Borokrok tamni bagwi posu hwnjakya hwnwi somaj bai sanskriti kok bwkhalo sakha hwnkhe norok obono swi nangano. Hwnkhe sanskriti bisingtwino borokni uansukma, samung, dormo, kormo prokash wngo. Sanskriti tongwino borok sreshto, jottoni kwplai. O sanskritini bisingtwino borokni uansukma, samung, tongthar bebakno nukjago hinwi sao. Sanskriti tongmani bagwi o ha sakao borokrok jottoni slai kwplai. Jeswk phano o ha sakao nini dape dape nini kirima sincha nini mal mata mwsa mayungrok tongthun. Hai hwnphano borokno jotoni se sreshto jib, sreshto, tamhinai jotoni slai kwplai, jotonono control khlainani phan o borokni yagono rwjakha. I moha biswoni uklogo birat ichha shokti tongo. Oro o saka o moha biswo, mane o hayungni uklogo kaisa khub kotor ichha shokti tongo. Ichha shokti bostu tei kuksa yongsa posu potongoni bisingtwi dape dape phaiwi borok mwnwisuni khao uansukmao prokash wngsukha. Borok mwnwisuni khao uansukmao dape dape, mane twrwk twrwk, nini yongsa kuksani simi chengwi twrwk twrwk phaite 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 borok mwnwisuni khao hwnkha khe nini uansukmarok, samungrok, kahamrok, hamyarok bobo nukna, sina, basina abo hai kaisa manmani kokno oro o sao. Teibo sao oro, mwnwisuni uansukma prokash wngo kormo sanskriti tei dormo sanskritini bisingtwi. Borokrokni uansukmani boro nukjak hwnkha hwnkhe chini hukumu, chini samung, chini hoda dophani je nukjakmani bisingtwi se hinwi sao. Kormo sanskriti warwi chuksawi wngo sobbota. Sobbotano English bai hino civilization. Chini samung humungrokno naharwi, chini nini hoda hukumu tongmung chamungno naharwino chini kaisa dophani naimung simungrok abo kuchugo kasao. Je kunu borokni sanskritini kokno sanani thangklai bini poribesh tei prokritini probab bai bini samung tamo bono alochona khlainani nango hinwi sao. Tabuk nwng kaisa sanskritini kokno sanani thangkha khai, aroni tongkhor bahai, aroni hapar bahai, nwng abono belai khe nainani nango. Poribesh tei prokriti belai kheno probab khaio, yakheba belai kheno, tamoni bono impact wngo, nini borokni samungni langmao. Aboni bagwino nwng mungsaswkni kokno twi sana thangkha khe nainani thangklai, a thaini bobo hai tongkhor eba poribesh tei aroni tongmung chamung bahai ba aroni prokriti bahai abo bwtwi khe borokni langmao impact khlai tong, aborokno belai kheno kaham khe nainani nango hwnwi sao. Chwng tumungno uansugwi naikha hwnkha hwnkhe kwbangma tabukni jorao sijak, nukjak, uansukjak rok, tamo hwnai kwbang kwbang kwrwng kwrwng, nini elem kwrwng, uansukna kwrwng rok tongo. Chwng tumungno nai naikha hwnkha hwnkhe baksa baksa amchaio hoda dopha kwlwkjak, baksa baksa amchaio hoda dopha kuchuk kasajak. Hwnkhe amotwi rogo chwng tumung nai naikha hwnkhe abo hai jotono kaisa tongkhor kahamno no hamjago, tongkhor hamyano kebo phano hamjakya. Tongkhor kahamno naharwino yasi surwi ma pha ya khe ba okra chakra rok phwrwngnai eba khai wngnani bagwi daginai. Hwnkhe aboni bagwi chwng aborok sina nango. Tripura rajyo o 19 dopha, dopha to tribe, 19 dopha eba tribe tongo. Abo 19 dopha eba tribe tamo tamo ang phunugwi rwkha. Hwnkhe khai oro teibo sao borokni jottoni samungno huk. O 19 ta dophani kok oro sajakmani, o dophani borokrokni jotonino kaisa sinimung tei samung wngkha huk hwnwi sao. Hukni bisingtwino borokni langmao joto nongkhorwi phaio. Nini kanmung chumung bo, rwchapmung mwsamung bo, hukumu mukumu bo, bebakno hukno kitingwino, huk kwrwi hwnkha khe mungsa phano se kwrwi hwnwi mano. Chini bebakno hukno songwino chini sinimungno chwng chuksarwi phailaio. Borokni dormo kormo jottono hukno kitingwi, chwng o kok bwtang rok muitu narwklaiano, borokni dormo kormo jottono hukno kitingwi. Tumungno mo o kok bwtang borokni naharjak kha, swinai saborokni phaiya khe norok mana nangano, borokni dormo kormo jotono hukno kitingwi abo somaj bai sanskriti Olindra Lal Tripurani. Hwnkhe khe borokni dormo bo, borokni dormo kormo nini tongthar, samung, joto nukjakmani bebakno hukno kitingwi hinwi sao. Bini sakao poribesh tai prokritini probab bo tongo hwnwi sao. Oro teibo sao, huk khlai laio khas jagao, huk khainai bisi bisi huk ma seo, huk setwi nok ma seo, huk khainani nokni borok khaiya, kogo hino, kogono hinjago, rojongno borok khai maya, yago damra pai khe tangjaknai borok najaknai, huk chaya hwnkhe mai manya, lengma se paiya, lekha pora swrwngmani somoi kwrwi, khani ruchi bo onyo rokom wngo, ma pha dapsa kwlaiwi thwikhai bwsa nabolok, jaga kwrwi, nok kwrwi, ma pha kwrwi, lekha pora rwngya, biyalo kwlaio, bwrwi randi bo upai kwrwini sai manao, nok ma phirogo, jomi khainai randile sai naiya phano sugo, haini randi chwla nanani bada kwrwi, abo bo ek sanskriti somajni riti hinwi sao. Chwng oro tamo nugwi mankha hwnkhe, huk khlaio khas jagao, bumung bamang kwrwi, abo tei bukcha hatai kwlaijak. Hwnkhe kaisa huk khlaikha khe a hugono gairing nok khungsa tangwi nao, tei arono bwsa bwtwi bai kwlai makrum sakrum tonglai tonglaio. Tai hugo to bisi brum brum no mai hamya, taklai bisa ham phano khali hamya phano wngwi mano. Hwnkhe kaisa hataio hoito bisiknwi bisiktham ni bising huk khlaio hwn phano hukno sewi kubun jaga ma tlango. Huk seka hwnkhe nini gairing no bo sei ma tlango. Hwnkhe a sema logi logi nini joto tong kwrwi bebak nini tongma rokno nwng huk sema hai kheno nwng poja rokno horwi rujuwi sewi ma thango swkang jora rogo. Hwnkhe aboni bagwino a jora rogo tamo hwnkha khe lekha pora eba rwng swrwngnani bagwi kunu uansukmung kwrwi, kunu nini naharmung bo kwrwi. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe yago damra paikha kaino bo tangjaknai borok se najaknai, nini se lekha pora porinani bagwi kunu mungsa jora kwrwi eba khai aboni bagwi kebo phano jora haino magwnang khibiya. Tai se huk chaya hwnkhe mai bo manya. Aboni bagwino lekha pora rok swrwngmani slai hukni samungo se khiklainani kok oro o sajago. Tei kaisa hwnkha khe ma pha thwikha hwnkha khe nabalok jaga kwrwi, nok kwrwi, ma pha kwrwi, lekha pora bo rwngya, hwnkhe biyalo kwlai thango sao. Karon lekha pora to chwngno chakiri khlainani bagwi simi phwrwngya. Sago elem tongkha hwnkhe mungsa ya mungsa lama chwng khlai mano. Jesa samung khlaina thangkha khe chwng sago lekha pora belai kheno nango. Hwnkhe aboni bagwino oro sao bwrwi randi rok bo tongno bwsai thwi thangkha khe upai kwrwi, nok ma phirogo, ya khe ba bwsai kwtal ma nao, hwnkhe khe gwnang nini jomi khainai randi rok khe naya phano chukpho. Hwnkhe aboni bagwi abo kunu somajo bada kwrwi, Amo bo kaisa sanskriti ni bisingo no khopjago, amo bo kaisa somaj ni raida no hwnwi o kok bwkhalo sajakha. Tei kaisa hwnkhe, hugo haping siring siringo khakao borok masa swk phano pasa phaitwlai, kok salai, lam salai tongmankhamun. Borok masa swk sogwi kwlai kok salaite salaite bono yak karna muchungya, thuwi thangdi, chawi thangdi hwnwi ma kobogo. Karon borok kesengo tongmani, borok rokno akaiya haini tribal nogrimungno abo bo ek sanskriti. Mane chini o tribal eba khe borok bosong rok naidi, no huk khaio hwnwi hinphano nok nukhung rogo jephuru nograi kasa kakai, chwng a nograi rokno belai kheno palainani rwngo. Nograi rokno chwng lamsokna rwngo, nini nogo tisna rwngo, nini thuwi thangdi, chawi thangdi, abo hai khe podre pod kaisa kok kwtwi bai khlaiwi, chwng tamnai, romni chuak bai, maikham bai, tok akorok phano rathalaiwi, podre pod khai, wngya khe pun phano se ratharo, ahai khe chalaimani rok, amo bo kaisa nograi palaimani raida rok, abo bo chini kaisa culture ya khe ba sanskriti ni bisingo no khopjago hwnwi o kok bwkhalo sajak kha. Tei kaisa khe borok kwbangma wngkha town bondoro tongnai rok, borokno je akaio borok otiti bimuk nograi mungya. Mane nini town bondoro tongnai rok, nini kwtal wak jaga o tongnai rok wngkha khe borok khe otithi ya khe ba nograi rokno borok mungnani rwngya, ya khe ba hamjakna rwngya, aro khe hoda dopha kwrwi ba huko sanskriti kwrwi, abo hai uansukmung. Nograi phaikhai wak tannai, tok tannai, tok ratharwi charuo, chuak khanio, aswk khlai ador thak sukha. Takhuk bukhukni aro thangklai, mami awang, toktwi, thailik tlango, chuak rok tlango. Nainai oro tam tam sakha. Nograi phaikha khe bo nwng tok ratharwi charinai, nini wak phano tanwi charinai, wngya khe ba nini jesa phano chuak rok phano khaninai, amtwi khe nwng bono hamjakmung bai ador jotno khlai. Hwnkhe nwng bo beraina thangkha hwnkhe, nwng tamo twlangwi awang twlango, mami awang, toktwi, thailik twlangwi, chuak twlangwi thango. Oroni part bo amjokmung phai phano mano, norok bujinadi, nograi rokno palaina thangkha hwnkhe, wak tongnai, tok tongnai, abono bebakno ratharwi chario hwnwi sao, tei chuak khanio hwnwi sao. Nwng beraina thangkha kaibo mami awang, toktwi, thailik rok twlangwi, chuak rok twlangwi thangmani kok oro sajakha. Borokni i manwi kaham, wak, tok, chuak, awang, khamchwi bai mwtaibo suai. Mane o je chini borok bosongni bisingo je chwng use khlaimani, chwng sal brum brum samungo thepai tongmani, o wak, tok, chuak, awang, khamchwi, o borok baino mwtaino bo khulumo hwnwi sao, mwtaino bo bokjago. Hwnkhe oro teibo sao, tabuk se hati lama sampa, chwng chwrai khonaini banta chocolate biscuit tubu. Oro samani khai, tabuk se wngkha hati lama sampa hinwi sao. Obo a je jorarokni kok, 1979 ya khe aboni tei swkang jorarokni kok. Chwng chwrai khonaini banta chocolate biscuit tubuo, agi o hati lama hakchal, 10-12 bosor boyoso se hati nukya, kok wanjwi manya, aphuru tamo tobo chwrairokni banta, wngkha tamorok tubu naidi, tabuk jorao khe chwng tamo chwrai banta chocolate tlango, biscuit tlango, podre pod bai chwng bandio. Hwnkhe 10-12 bosorni chwrai phano se bazar nukya, hati nukya. Hwnkhe a jorarogo bo chwrairokni banta twlangjago. Chwrairokno bandiya wngya, a jorao bo bandijago tongthoro nasigwi. Hwnkhe a jorao hwnkha khe, chwrairokni banta tamo twlangjak hwnkhe habani kuksima, habani kuyungma, cherukma, muphuk, kerang, toksa bwtwi, tei hamjwkno ador khai charwjaknai mui hamjwk, aborok se kha sotonjaknai manwi a jorarokni. Nini habani kuksima, haba kuyungma, cherukma, muphuk kerang, toksa bwtwi, tei hamjwkno ador khai charwjaknai mui hamjwk. Ang bagwi bini mung mui hamjwk wng khna. Hwnkhe aborok se a jorarogo kha sepengjaknai, ya khe ba kha sotonjaknai manwirok. Tabukni hai chocolate, omelette, amtwi mungsa bono ya ta. Aboni bagwi o manwirok chwngno, chwng nugwi mankha. Hwnkhe oro teibo sao, ha swmaio tongnai poja balwi twio, hapung hathaio tongnai poja horo. Ha somanno tongnairok hwnkha hwnkhe pojano balwi twio, hapung hathaio tongnai hwnkhe pojano horo. Bai khe hor hwnkhe langa bai horo. Langao horwi hacham kanani subida, yakbo kwchao, nini kochoinani, roknani, sonani hamo, hapungo tongnai haduk cholong rogo phataro thangkhai khikrokbo suya, abo joto prokriti tei poribeshni probab. Naidi. Phataro thangkhai bo khikrok suya. Mane khina thangkha hwnkhe latrine khaikha hwnkhe khikrok suya. Kajeno a jora rogo tamo khai hwnkha hwnkhe khikrok suya haino tongna. Chedra ta bini mung chedra. Sabo lekha pora kwrwi giyan pasaya, khikrok sukhai poriskar wngo yago amo chwng amtwrwi uansukya na. Aboni bagwi khikrok bo suya. Tai abo kaisa prokriti tei poribesh ni probab hinwi sao. Mane a jorao abo hai tongwi tongo. Tak present day o tongmano kebo khiui khikrok suya hwnkhe chwng bono kobor sara tei kebo kunu hwnglak. Tamoni bagwi hwnkha khe chana swkang bo chwng sabon bai yak suo, chabai khe bo sabon bai yak suo, hwnkhe tuku khakhai bo nini khe podre pod latrine phano khai khe bo chwng yak sabon bai suo, motom bai suo. Chwng poriskar khe tongmani rwngkha. Hwnkhe oro teibo sao, waruk sima bo naidi, chwng wngkha bolongo yang mwsa mayung, ayang mayung, ruwa, nini misrung tongmani yago twiwi bacha bacha waruk siru. Ha swmaio tongnairok aswk sintai warukno helebo, abo jotono jagani mote borokni riti ma wngo. Mane kok wngkha jagano rwksawi, nini borokno uansugwi je chini je samung wngmani. Mane romni nwng waruk sirmani kokno tongmung sana thangkha hwnkhe bolongo to nini misrum tongo, nini mwsa mayung tongo, tai nini yongkharok tongo, podre pod wngo. Aboni bagwi je jagani subida onusare nini waruk siro ba samung tango. Chwng wngkha obo nukha bwle amtwino swikwrwng Naresh Chandra Debbarmani jora tei tongthai harwi kokrwbai. Aro bo kokrwbai no twi swithani o eba khe kok sathani o Shakespeare no juda, Cervantes no juda, borok jora kaisa ni borok hwnphano borokni tongthai tei poribesh juda juda jaga wngmani bagwi borokni uansukma, borokni kokthairok abo a poribesh eba a tongthorok naharwi bongni uansukmung phai paio, chwng aborokno nugo. Hwnkhe oro o chwng nugwi mankha, Phagun Choitor jora rogo bolong sikla chasao, khumtai sampari barsao, bahai motomwi kasao, bolong tomsa kosigo, toksa tomli pungsao, pungkok tok, pungkok pungo, pungkok pungkok, teibo pungo laiphang chakhwi, laiphang chakhwi. A jorarokni kok, mane Phagun Choitor jora rogo bolong sikla chao, hwnkhe bolong sikla chakhai bolongni khum baro, oro ta sajaka khumtoya sampari barmani kok sajaka, hwnkhe bolong tomsa kosikmani kokno sajaka, hwnkhe tok pungkok, pungkok tok pungmani kok sajaka, tei kaisa tok hwnkhe laiphang chakhwi, laiphang chakhwi hinwi pungnai tok, a kokno sajaka. Horo khe pungo toksa chibai, chibai si, chibai si, teibo pungo wak tokrok, wak tok chokrok, wak tok chokrok khai aichugo pesa, pesa mane tamo hwnai bono, nini tamo se kamo bono pesa joglu gulu khai pesa, pesa o mokol kiting kiting tok, ol tamo se kamo takhuk, takhuk joglu. Naidi oro bebak no sajak baikha o tok ni khorang bai khe pungrok. Maisingo kamio hapkhlai borok, borok hachukni phaiwi nugo, tangmani khwnao, gorok garak, garak, garak togla kosikma khwnao, tai khwnao chokha khorang ke ke, kha kha, eng eng, eng eng rok pungmani chokha rokni khorang khwnao, bwrwi rok tula kokmani tup tup, ri takmani dur dur, dar dar khorang, mane abo bebak no khwnao. Chwng oroni no kaisa chwng muitu khlai laiya nw je maising jora rogo nwng nini bolongo mane hachwk amchaio tongnai rokni nok nukhungo sariphang kwlai khe nok gorok garak, gorok garak nini wngko samung tangmani togla kosikma khwnao, tei khwnao chokhani khorang ke ke khai chokha pungmani ko, chokha khorang khai eng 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 pungko, chokhi khorang hwnkhe ke ke, chokha khorang hwnkhe eng eng eng. Bwrwi rok tula togo tup tup, ri tago dur dur dar dar hai hinwi oro sajaka. Uyang nar nahar khlai batalai phulele wakchen kalaio phwrwi phwrwi. Omo kaham bujiliya. Uyang nar nahar khlai batailai phuru le wakchen kalaio phwrwi phwrwi. Khumbwlwng kwchang rwgwi khereng tokthusa hachwk huluksa pungo, imwtwi tongthaio no tribal ni kha kuphur, kha kwchang tei kha kaham. Mane bolong halong hachwk besero sakni hoda, sakni hukumu, sakni tongmung chamungno mwthangmani bisingtwino o borok bosongrok abotwi hachwk besero kha kuphur, kha kwchang tei kha kaham khai tongmani kokno oro o sajak kha. Oro teibo sajak kha, oro teibo sajak kha, nini tongthai bai gotho rwui thangnani bagwi samung tangthani je siring siring ongsai phaio, abo wngkha kormo sanskriti. Khani mote sanskriti wngo, khao tamo tong, chini khao tamo tong, Oro sajago khao tongo lachima, kirima, senengma, khabaima tei thamchi. Lachima, kirima, senengma, khabaima tei thamchi. Oborok hwnkhe chini bwkha kha bisingo tongo. Lachima tei kwchangmani bagwi borokrok ri kano, ri tago. Lachima tei kwchangmani bagwi borokrok ri kano, ri tago. Chwng bolong lama harpego ma himmani tai wngkha twisa tokhlaiwi toksa ma himmani bagwi chini changni ri warya. Borokni chango je borokni, tamo hwnwi bono lachimani tei kwchangmani bagwino chwng ri kano tei ri tago hwn sao. Chwng bolong lama harpek rogo ma himmani bagwi twisa tokhlaio toksao ma wngmani bagwi chini changni ri warya hwnwi sao. Oro teibo sao borokni nango kwthang tongnani bagwi borokni nango chathai, thuthai, kirithai, kaijakthai. Borokni tamo tamo nangmani kok oro sajak kha chathai, thuthai, kirithai tei kaisa khe kaijakthai. Chathaini bagwi samung ma tango, thuthaini bagwi nango nok, tei kaijagwi erthani bagwi chwla bai bwrwi nalaio, hamjaklaio, kok kwtwi salaio. Kha sotonlainani bagwi ongsai phaikha rwchapmung. Rwchapmungni logio baidyo bajna sumui, dangdu, chongpreng tei kham, mwsa sumui abo joto sanskriti chini sumui, dangdu, chongpreng tei kham abo rwchapmungni logio khwnathok rwo. Am bagwino o kok bwkhalo tamjaknai manwini bumung tamrok phurjak hwnkhe chwng sumui, dangdu, chongpreng, kham omorokni kokno chwng saimana nangnai. Chakmajwk, Mokjwk, Riyangjwk tei Nuatiyajwk rignai kanmani ekta bo thansa tongo. Orthat, Chakmajwk masani rignai risa bai tei masani rignai risa mil tongo. Bangdrungni rongno naiwi se Chakmajwk, Mokjwk, Riyangjwk rignai rong wngphung. Bangdrung khajak, o bangdrung no wngkha muyani je yong khaui thangnai. Hwnkhe abono naharwi se bongni abo swnamjago. Am bagwino borokni bisi mil, mane milimani eba khe thansa tongmani kok sajago. Bwrwirok ri takna rwngya khai borok bai hamya sajago. Bwrwirok tumungno ri takna rwngya hwnkhe borok bai hamya hwnwi sajago, chwla se najakya hwnwi sao. Tumungno khoroksa khoroksa bwrwi ri takna rwngya, bwthai saina rwngya, sakni rino tagwi kana rwngya hwnkhe wngkha se chwla se najakya, mane chwla se manya, ma kaijakya hwnwi sao. Agi bwrwi borok abo samani khwnao. Bwrwi sak baithang boni kaijaknani bagwi je chwla ya khe ba chamarini bagwi tumungno duti muikhum chokbar sak baithang tagwi tumung rwi maya hwnkha khe, wngkha, tamo hwnwi bono chwla se maya. Kubui bo jan rwui taknani lubnani swrwngo. Am bagwino o borok bosongrok rignai risano taknani bagwi jan pran rwui swrwng laimani lubmani nukjago. Am bagwino Newar tribe ni bwrwi sikla kaijak phuru sak takma rino sai kwtalno kan rwui chum rwui ma kaijago, haini sikla wngkhai jan rwui ri ma tago. Newar tribe ni bwrwirok sikla borok kaijaknani phuru hwnkha khe sak takmani ri nono sai kwtalno bo kan rwi chum rwi ma rwo, tei ma kaijago ang baino sao. Aboni bagwi sikla sokha khaino ri taknani bagwi nini langma rwino ma swrwngo hwnwi sao. Tamoni bagwi hwnkha khe nwng tagwi maya hwnkha khe sai se manya. Borok mwnwi wngkha uansuk kwrak. Thangnai kokno bo uansugo, phainai kokno bo uansugo. Bahai khe thangnai bono bo uansugo. Nainai di bwswk, mane present ni kokno bo uansugo, lai thangjak kokno bo uansugo, tei thinang ni kokno bo uansugo. Obono borok mwnwi sio. Am bagwino o bororokno uansuk kwrak hwnjago. Kirima tai uanamani bagwi wngkha dormo, dormo niti, rajniti. Yang masingo kwchang kwchang wngkhai chathaini bagwi rajniti. Yang masingo kwchang kwchang wngkhai, kwchang kwchang khe chathaini bagwi rajniti. Borok uansuk tei uansuk tei karikha Ishwarbad, kormo pholbad tai puno jonmobad. Bororokni uansukma tei dormo kormoni bisingtwi nongkhorkha Ishwarbad, kormo pholbad tei kaisa khe punno jonmobad. Dormoni yak romwi biswas tribal rok punno jonmobad tai odristobad biswasno khlaio. Tripura rajyoni 19 dopha tribal sakno Hindu, Buddho, Christian hwnwi porichoi rwphano borokni jotoni tongthai thansa, pusak, achar tai tongmung chamung thansa. Tribalism thikno tongo. Haini bagwi chwng Chakma, Mog, Sikam, Halam, Riyang, Tipra, Jamatia, Nuatia, Koloi jotoni uansukma thansa, jotono borok tango, cha borok chao, jotono langa hornai. Kok thaisa bai jotono huk habani samung bai gwdalwi phainairok mamang. Tripura rajyoni dormo, tantrik dormo, orthat Sikam dormo, chuwak nwngwi mui chawi hari hinjakya, tok riwi bo chwng thuruk hinjakya, montro tontro subma khaima jotono tantrik dormo, tantrik dormo Bharatni adi dormo, duniyani jotono borok se tabuk tantrik dormoni bisingo. Kok thaisa tongo, Sanskriti bai kolubol mulokho ju hoino marg proborten toitso sthitirong goti soitong soitong no songsoi. Bini ortho kolikal i tontroni, tontro lamano khibiwi je oino lama romnai bini goti kwrwi, i kok soito sondeho kwrwi. Sanskrit kokni abono sajak oro. Kolubal mulokho ju honno marg probortoten totso sthitirong goti soitong soitong no songsoi. Aboni meaning hwnkhe kolikal o i tontro lamno khibiwi je oino lama romnai bini goti kwrwi, i kok soito sondeho kwrwi. Tontro dormo se Hindu dormoni yaphang. Sukundrai, Mukundrai, Bonirok, Thumnirok, Kwtharok, Kaleya, Goreya, Ikhitra, Bikhitra, Mailuma, Khuluma, Sangrama, Hasukma, Twibuma, Burasa, i mwtai chibrwi Tripura rajyoni mwtai, Choro Debotani kok obo. Omo wngkha Choro Debota mwtai, yakheba chibrwi mwtai, yakheba kharsi mwtai. I sob mwtaino sepengwi ronai ochai. Kema kesa, khangma khasa, ochailai, kailai, thwilaio, i mwtairoknono ma suaio hinwi sao. Mane borokni langmao achai phuru simi thwiyasak jorao nini kwbangma hamya chaya manjak kha khe ochaini bisingtwino a samungrok tangjakmani kok. I bisingo baksa nukhungni mwtai, mwtai kaham, baksa khe mwtai sili bili khainai. Burasa bolong mwrwknai mwtai, Babui Bonmali Raja. Burasano hwnkhe bolong mwrwknai mwtai hinjago, aboni bagwino Babui Bonmali Raja ma mwtaini bumung. Kailai phuru lampra mwtaino nok khwlao ma suaio, nok bisingo ma suaio, chumlai mwtaino. Nok bisingo kai, kailai phuru lampra mwtaino ma rwo hinwi sao. Nok bisingo hwnkha khe chumlai mwtaino dangdua naui paiwi rondogo chumlai mwtaino rwai manao, chumlai mwtai cheba chukti hamrwnai, chuwak kwlai rwnai rondogo bono ma suaio hinwi sao. Thwi phuru ma suaio lopti mwtaino, thwi phuru kai lopti mwtaino ma khulumo. I sob mwtaino sepengwi rwnai le ochai se. Tripura rajyoni 12 dopha halam, 5 dopha Tripura rajtontroni sasono tongwi mwtai chibrwino guriwi hano sason khwlaiwi somajo santi sringkhola narwgwi hukba hakba khwlaiwi wakma mala riwi kosong mai rwbang songwi pherang khuphali rwwi juge juge chawi phaikha. Kwcharo chwng bamon bai dormoni duhai rwgwi kusupjakha. Dormoni bisingo bo bejal hapkha. Dormo pujibadno twi burjua sahajyo khwlaio. Haini somaj chintabidrok kusupnai dormono maniya hinwi sao. Kusupnai dormo, yakheba bamon dormo. Hwnkhe jani je adorsho bo se bini mwtai, dormoni kok bhakti, shraddha tei pobitrota. Puja parbon mwtai manima jani ja kha katwi cholikhai somaj bisringkhola wngo, borok posu hai wngo. Aboni bagwi siri sitini hamyano khibiwi kha kaham wngwi chini sirino chwng twiwi chini mwtaino chwng kosowi tongkhai, mane kosomwi tongkha hwnkhe, jugni mote samung tangwi yaktwk ragwi tang mankhai chini i ha chini tongnai santi wngnai, niti thik wngkhai somajo bokhorok thaisa bara kuchuk wngwi thong thong bachawi ma tongna mannai, tongwi mannai. Somajni siri nitino borok se banogo, mwtairok banokya. Chini siri, chini achar riti nitino teibo swnamna nangnai, somajni oposonskritino khibinani bagwi. Ja hamya tongmanirokno ma khibinai, kahamno ma narwknai. Swi hanta chakhai lama sio, twio muya sumaya, omono khai mayarok hwnwi chini oposonskriti tongo. Chwng bebosa khaiya, manwi phalnani lasio, abobo oposonskriti. Swi hanta chakhai lama sio, twio muya sumaya. Agini no naikhai tabuk chini natokrok wngkha, teibo chini rwchapmung mwsamung dal dal ma karinai, chini tongmung siri, tongmung siri mwsamung kailaimung kwthwi kwthangni sirino teibo kaham teibo naithok ma khlainai, hai kheno chini jati bo bui bai sak nangjaknai, man khaijaknai, jotono sirino swnamnani sak tharja baidi. Abo hai khe saui bo bini o kok bwkhalno mwthakha. Hai khe bini o kok bwkhalni bisingtwi chwng tamo nugui mankha hwnkha khe oro chini borok dopharokni somaj tei sanskritini raida bobo hai khe phaikha tei bahai khe jora swlaijakma logi logi swlaijakha, uansukma swlaijakha, borokni langma kwtal hapaikha. Aborokno o somaj bai sanskriti kok bwkhalni bisingtwi swinai kaisa uansukmung kuthuk rwui chwngno phunukha. Aboni bagwi o kok bwkhal kaisa belai kheno nangkukmani. Mono twrwk twrwk khai bwtang bai bwtang khlai thangna hwnkhe to teibo jora kwbangma nangnai. Obo 40 minute bai to paiya, hai phano ang bara sasa khlai norokno kisisa bujiri mandrop khlai ang obono saka, norok muitu narwkdi obo simino o kok bwkhal abo Dungur mungwi Kokrwbai Bwlai 1979 July, a jagao no puila obono committee ni karijago. Tei kaisa khe Olindra Lal Tripura bono Kokborok Sahitya Sabha 1972 o songchanai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe 1973 o bini yaktwino Kokborok bai puila thungnuk je mwsajakmani nok bisingo, abo wngkha Lamani Homchang, o thungnuk bo bai mwsajak, tai bo selesa thungnuk rok bo swikha. Tamo khai bini muitu khlaijaknai hwnkha hwnkhe bo khoroksa ochaini samung tangnai, aboni logi logi kwbangma Kokborok kokthai rokno swnamnai, nini birkhung, malkhung, swikong rok hwnwi swnamnai o Olindra Lal Tripura no. Abono bagwino bini mung Kokborok kokrwbaini laibuma o belai kheno muitu khlaijaknai. Abono twino ang kaisa kainwi question bobo hai wngwi man ang rwnani bagwi ang norokni swkang phunukna bagwi chaitokgano. O kok bwkhalni tamo tamo tei bobo hai rok khe swngmung rok wngwi man. Ang abono twi norokno kaisa kainwi idea rwkha. Tamo khai ba saka o joto khursajak, joto sajakmani a bisingni nono norok kaham khe naichomdi. Oroni bisingo hwnkhe kaisa kainwi swngmung rok wngmani, bobo hai wngnani kwlai ang aborokno twino oro o sajakha nini buphuru swijakha, bo bai tamo tamo swijakha, tei oroni hoda tamo, hukumu tamo, tamoni bagwi borok posu hwnjakya, abo hai kaisa kainwi norokni idea mandrop ang oro o phunukha. Tamo khe norok kaham khe porinani bagwi chaitokdi, kaham khe bujiwi porikha hwnkhe omorok mungsa samungo nangya. Joto bisingni a kok bwtang porimani aroni se swngmungo phainaiba khariwi khwnachomwi kaichomwi kaham khe khunju kwkrwk khlai mankha hwnkhe kha khlaio norok kaham khe siwano, kaham khe saimanano. Tamoni bagwi hwnkhe Kokborok ba belai kuthuk hwnwi kha kaya, muitu narwkna nangano. Aboni bagwino norok kaham khe porilaidi. Tai ang haino hai bwskangni salo kwtal kubun topic tubui phaiphinani bagwi chaitokgano. Hambai.